The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kukuyimirira ya Malawi mopanda mantha lero pa 8 September 2025 pamene kwasalanso masiku ena 8 kuti anthu apite kuzisankho koma tikayang'ana masiku 8 si 8 iyayi ndi 5 chifukwa enawo ndi masiku amene kampeni iti izathe muziko limene akuti muli zisankho zimene bungwe lake lapangisa zisankholo lapenga pakali panopata thamangani anthu amene muli ndi diploma kapena degree mupite ku Chichiri Secondary School mukumene kwa ameki apenga sopano abalalika mitu akungolemba wina aliyense bora ukhale ndi degree kapena diploma akuphunzitsa za mathematics zomwe zija ankalengeza pa wireless zija kunena kuti mathematics tigwirisa ntchito manyo zisankho zikubwerazi lero apenga akupanga training ya anthu za mathematics bora ungokhala ndi degree kapena ungokhala ndi diploma ku Malawi kumeneko ziko lomvesa chisoni limene lilibe ndondomeko ina iliyonse tikamanena kuti a Malawi tiyeni mulawire mukavote mwa unyinji tikunena kuthesa za uchisiru ngati zimenezi tikufuna tithese mavuto amene alipo ndipo ndikupempheni a Malawi palibe ati abere zisankho chifukwa mulungu ndiwazatheka bwanji munthu amakonza kubwera nyumba kuti abemo koma ndikulephera kuti abe izizi mukaziona mmene zikuyendera za mekizi anthu amene agwidwa pakhosi chinthu cha athimba pakhosi zinthu za avuta asokonekera ndipo ngati kuli zisankho zimene ndi worst of the worst ndiye chisankho chimene chili panochi choncho ndikupempheni a Malawi nonse amene mukudera nkhawa limbani mtima amene amalimbira mtima Saulo Chilima ndipo anachita kunena kuti ngati titafe tizafera mbendera imeneyi ndipo mwana uja anafa mwana amene uja Chilima ndikupempheni a Malawi inu amene munayiwalira inuyo kunja kuno kunali Chilima munthu olimba mtima amene amalifunira ziko lino zabwino amene amakufunirani inu zabwino amene amayima pa chilungamo mwana uja anamwalira chonde zatulukeni molimba mtima chifukwa cha Chilima chifukwa lero ndilankhula anthu mokhala ngati molalata koma ndikunena chilungamo chifukwa ngati ziko lino liti lisokonekera chifukwa cha anthu magrupu angapo number 1 tikuyang'ana anthu andale zipani zonse kuchokera ku MCP kuchokera ku zipani zosusa onse amene ngati ziko lino liti lisokonekera chifukwa cha anthu amenewa komanso tiyang'ana ma organs ena anthu ngati awa apolisi komanso ame komanso ma individuals ena ofoira amene samakonda ziko lawo chifukwa tikapita ukucha tikamuyang'ana kwambiri Chakwera komanso MCP anthu amene wasakana lowa mboma kupanda Chilima ndipo sakana lawa upresident kupanda Chilima iyi itu ndi fact itu ndipo tizinena chilungamo andi awawa akamanyada lero ndi ndalama kumanyada lero kumakakamira udindo pamene safunidwa ndizodabwisa kwambiri akanakhala kuti ndi Chilima mmene anabadwira Chilima akanakana kunena kuti nesi ndiyimanso chifukwa chonena kuti a Malawi sakundifuna inu tangoganizani Chilima anali vice president wa ziko koma analolera ndithu kunena kuti ino vice president wangawu ndisakhaleso president ya koma nimutenge uyuyu amene akuoneka kuti ndi wankulu amene akuoneka kuti ndi mbusa akhale president ineyo ndikhaleso pa vice president amene isafana ndi Yesu ndi angati a Malawi akanalola zimenezi kodi mmene mwamuonera Chakwera imene mukumuonera Chakwera akanalola amene akanakhala kuti iye anali vice president wa ziko akanalolera kuti iye akhale vice iye amutenge munthu ina akhale president
kusonyeza kuti Chilima anali ndi welfare ya anthu. Chilima anali wokonda dziko lake, mmene alili amene iyi akanalola munthu olimba mtima ngati amene, ngati zinthu zamuvuta mziko munomo akukanika kuti asiye udindo bwinobwino, lero ndiyo akupenga njira zake zokuti ati abere zisankho. Ukayang'ana ngakhale solo ma MP yo, ukayang'ana olo makansala a MCP akuvutika koopsa, akuvutika. Pakali pano patikunena pano kwasala masiku khandi 8 tikunena koma makansala a MCP tusanapasidwe china chilichonse. Kutero ko wiki inoyo kuli msonkhano wawo wa ma DC, ma district chairman akuti amauchula choncho ati amachulana ma DC kuli msonkhano wiki ino kuli msonkhano, koma palibe chimene ati akakambiraneko cha nzeru. Ama MP wanayesa kuwapasa ma 20 million. What about makasa? Chifukwa ifeti chimene tikuyang'anapo ngati Malawi First ndi chitukuko cha munthu wakumuzi amene ndi wozunzika. Chifukwa ngati kuliso anthu amene akuzunzika koopsa ndi anthu aku Central Region. Anthu aku Central Region akuzunzika koopsa, kulibe zokuti ati kunoko ndi ku Central Region kwawo kwa president mupite kukasiya konko kumene sopano asamukira aja akuchita training anthu almost 1000 anthu azikwanje asamukira sopano kukasiya atamva kuti Boni Kalindo waulula kuti ali kuje ni kunchisi ku training ati asamukira sopano kukasiya anthu akukasiya konde ali pa nambala 1 kuvutika kwambiri. Choncho ine ndikufuna ndinene pano mosaopa iyayi kunena kuti ngati kuli anthu ena amene akuzunza ati azunze ziko linolo ndi anthu andale, ndipo nambala 1 pali Chakwera ndi MCP. Anthu amene wawo azunzisa anthu koopsa. Teneni kuti Amalawi tizuke sopano. Amalawi mutenge mtima wa Chilima. Chilima anali munthu wololera, munthu amene ojaine ndikukhulupirira kuti ali kumwamba. Chifukwa mtima wache ndikupemphera kwache zikugwirizana, zimene amapanga zikugwirizana. Ngati pali anthu ena amene swati aphese Amalawi ndi azipani zosusa. Ena anu mukuziwa kunena kuti zipani zanu simukawina iyayi, olo zitavuta zitatani, olo miracle itachitika, simungakawine koma muli kukakamira kumangoononga ndalama, muzaziliratu ndalama zimenezi. Wachipani wanzeru amene akuona ziko mmene likuyendera, nthawi yomweyo mukanapanga chisankho chokuti mukhale pansi pamozi. Chifukwa tu game imene iyi munditukwana kasi munditukwana, koma masiku tu asala ndi ochepa payere fisi anadya nkaza che. Game imene ili pakati pa MCP komanso DPP period. Ena awamuaona awandu otumidwa awawa auje na vice president awo akokopina si awabwera poera sopano ndikukala nkhula pa nsonkhano kunena kuti ife tikufuna timpase Chakwera tere mwina awawa akokopinawa taina ketina zanenapo zimene zozo anthu anapita ndikumakatukwana iwe chisiru iwe wamisala bwanji ukumunena uje ni president wathu wakokopina even olonkaza chi wakokopina suyuso anapita kundena ndikumakanena kuti ife adani athu ndi a DPP. Ndipo tinene pano chilungamo khamundi tukwana koma game abale yanga ndi pakati pa DPP ndi MCP. Komanso pakati pa DPP ndi MCP yo amene angawine zisankho izi mabwinobwino ndi ajama chedwa a DPP. Ndipo izi zili mukafukufukutu amene akunena anthu amapanga za kafukufuku si inetu akunena kuti DPP ndi imene ingatani imene ingawine. Koma ena anu azipani ena numuli kukakamira titi ndiwine ndine ati kama panga maplani yanu kuti ati muzikuzera go mathematics yani yomwe mwapenga nayo kuchichiri ati muzatengane muzapasane mavoti wina azakhale pa namba 2. Sizitheka iwe ngati uli wanzeru kuchipani kwakoko ungopanga statement masiku asalawa kuti ine ndigwira ntchito ndi DPP ndiye kuti suzakhala miserable, suzakhala utalephera momvesa chisoni, suzapangisidwa manyazi chifukwa uzakhala kuti uli ndi winning team. Andi inuyo ati khaya MCP mukufuna ati maplani anu obera mulungu wache si ameneyi anthu ake si Amalawi. Mukanakhala kuti mmamuuza chilungamo Chakwerayo mukanamuuza mene anthu akuira
andi ine ndikudabwa kuti kodi ndalama zimene mukuononga inu azipani zina ino simuzazirira ndalama zimenezi, koma mulungu kapena satana ndiye wakukhaliranitu, satana wakukhalirani. So ine lero ningonena payere fisi anadya nkazache otukwana atukwane, ndipo ngati Mungu atukwane ndiye kuti uthenga wakupezani. Gemu imene yazisankho zikubwera iyi ndi pakati pa DPP ndi MCP, komanso pakati pa DPP ndi MCP amene akunena kuti akuoneka kuti akhoza kuwina ndi a DPP. Ndipo izi musanamizidwe, ndikanakupemphani inu azipani zosusa, takhalani ndi mtima wachilima, mukhale ndi mtima wachilima ololera kumaona kunja kuti kunja uku kwa anthu a Malawi akuti chani. Tapanga ni statement, mugwirire ntchito limodzi masiku asalawa, mupulumuse anthu. Koma ku Malawi kuno kwa aliyense afuna akhale president, koma Malawi akuzunzika. Kunja kuno zinthu zadula, kodi mmene zadulira mukapa saso awa wampata ukuti alamulire zizakhala bwa? Mmene fetereza alili zizakhala bwa? Chakudya zizakhala bwanji? Ana asukulu ngati akulephera pakali panopa zinthu zizakhala bwanji? Masalale ya anthu ndi ochepa zizakhala bwanji nthawi imene yoyo? Muziziganizira, mukamapanga zanuzo muziganiza munthu wakumuzi kwanu kumene munachokera inuyo kuti azakhala bwanji amene. M'Malawi muno mabizinesi akuchita collapse, zizakhala bwanji? Anthu awa awonongeratu economy ya ziko. Kwa masiku 5 masiku 5 ndi ambiri kupanga decision. Uja amene akugwira ntchito ndi aujeni a DPP amizipani zimeja si anthu opusa iya amene achayionera patali. Now to avoid embarrassment, make a statement now or you die. Izizi ni malangizo anga. Anthu ena amene ndifuna ndi alankhule mamawa uno ndi anthu a polisi, ndipo a polisi ena ndiwomvesa chisoni kwambiri. Ati kuzichita alaini, ati ndi MCP kuti azigwirira ntchito limodzi, ati achite rig elections. Ino ndinu makape kwambiri, kuchokera ku area sate kwanu kwanko ndinu zisiru kwambiri. Chifukwa iniyo mukuyenera muzigwira ntchito without political element. You need to be apolitical. A polisi ndinu amene mukuyenera kugwira ntchito yokuti muteteze ziko lino kufuna malamulo aende bwino, chitetezo chiende bwino muziko. Lero le mukukagwirizana ndi anzanu ati ndikupanga task force. Iniyo muli ni magrosari anu. Anthu omvesa chisoni nyumba zanu zimakhala ngati ma kitchen, masalary anu ochepa. Mukafuna kuti mwapeza ndalama ndi apa kulionde ngati kulionde mukumaba mamerisha akamapita ku ujeni kukayang'anira njanje. Akamakalandira 450,000 ndiye mukumauza anawo. Makamaka iwe coordinator kumauza kuti utipasepo 150 iwe utengepo 300. Anthu okubanga tiniyo, anthu osauka, anthu omvesa chisoni amene andale sama kuyang'anirani. Lero andale ndi anzanu sopano akufuna ata muaberere zisankho basi mukhale kumbuyo kwawo mubezi zisankho muzavutikaso. Ngati kuli institution yovutikisisa kwambiri muno Malawi yomvesa chisoni ndiye ndi ya polisi. Muyang'ane ma uniform yawo, muyang'ane sapato zawo, muyang'ane salaries yawo, muyang'ane nyumba zawo. A polisi ndi anthu omvesa chisoni. Koma makapena jali ati kumbuyo kwa Chakwera ati chifukwa chendo wakwawo kanga kanaolera pansalu. Ena amene akumvesa chisoni pa chisankho chikubwerachi ndiye ndi aja MDF. Ndipo ngati kuli anthu amene akuvutika muno Malawi ndi MDF. Makamaka awo anapita ku DRC pakana leno ndalama zawo sanalandire. Ndipo anachosera even ma allowance samalandira kumene koko kulibeko house allowance. Wankulu wame kungozikonda amangopanga zake zozikonda. Lero ati apanga task force ati yofuna kuteteza masankho ati amukondera ati Chakwera. Ngati MDF muli ofoira makamaka anyamata inuyo, ngati muli ofoira panganizwezo muligulise ziko ndiye muzaone mavuto. Ngati inuyo muli ni magolosale anu munene, ngati muli ndiko zinthu zanu zochipa munene ndiye muzipitiriza uchisiru umene uwo. Chifukwa ame sina yenene kuti izitenga nawo ndezandale. Inu simungatengere mmene amapangira ngati Nundwe ujawe. Nundwe amateteza anthu. Nundwe amayenda ni ma demonstrators.
Nundwe ankalamula kuti zinthu ziziyenda bwino m'Malawi koma osakhala kape amene tili naye leroyi makape enieni ndipo ngati kuli kumanga munimange koma ningonena chilungamo ngati Malawi muno muti mukhale mavuto ati abweremo chifukwa cha inu wamkulu ame ndi gulu lache inu munamba mwamvapo kutiko kunena kuti tapanga task force andi mukamala nkhola ma statement kumanena kuti tifuna tiateteze ameki muateteze ameki chifukwa cha malamo kuti mukateteze uje ni mavoti kuti anthu asachite rig tikuziwa mapulani anu onse amene mwakonza inu mwasankhana ukhaokha akuje ne aku Central Region achewa ukhaokha ati muchewa heritage kusankhana ame ukhaokha ndikupempheni inu ame achinyamata amene muli on top of the affairs ziko lanu ili musaliononge osalolera kape wina aja akakuonongereni kaliya yanu chifukwa chokuti ati akufuna maudindo to amatha palibe amene anakhalapo wame wankulu pakana muyaya maudindo amatha kutero koso awo wazatha kusankhana nokanoka achewa heritage ati kuyikana mu task force ndicholinga kuti ati mukhale ni ma hotspot muziteteza zisankho mumuberere mumpangise chakwera kuti awine Amalawi sakumufuna amene mukuyenera muziwe zimene zozo Amalawi sakumufuna Amalawi akufuna ziko lino lisinthe mwina aso simukuziwa muame manu momo anthu sakukondwa nanu iya mmene mukupangira izizi mukuyenera muziwe inu ame mukuyenera muziwe ku polisi mukuyenera muziwe ma politicians kunena kuti anthu ndi okwiya kwambiri makamaka kusakhala kwanu kumodzi inu a opposition Amalawi ndi okwiya chonje ndikupempheni Amalawi tengani mtima wa Saulos Chilima ngati titi afe ngati Kalindo ati afe ngati DC ati amangidwe chifukwa cha chilungamo the DC mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.